Yuani fuin rakwapatwata kami katluna. Amyen su asakatawa matsyagumdu farisaya mingaran su nigatimu. Apan yu singin no taudu yutay. Ipisa kaupnam mangiji Yesu. Maniring jam mo mga nanaw. Naman katan nga ni mua mga nanawa ituwi niya mataduto. Mga nanaw su tao. Nuyabus siya mataduto ya sumidong jimua may variya mapatuso kaya pumujam abutawa makapivari siya. Maniring si Yesuam tukuna macita ngayon jimuam no si jimilwa matarakataw utawam ji macikaup duit talamurung niya matadutua tawu. Maniring si Nicodemo ji Yesuam makunguswan jinu rarakuran na mangi pa matarakataw. Manua may sinawuli pa maliki aga na senda. Maniring si Yesuam tukuna macita ngayon jimuam no jani maliki u tau durano makanu seriam ji macikaup do italamurung na tau niya mataduto. Uni mapudpud do tawam tau saunam. Amno si mapudpudu tau do seri na niya matadutuam manu yunguk man sanga anak na niya mataduto. Di mungi akan kapan cukunu katarak muatawan. Natungunungunungi na pabrutay siya no pagpag. Nunyo mamirengu na pavyotun na pagpagam. Nyudjatan ngiu na kapuan. Nyudjatan ngiu na ngayan. Uni mapudpud do seriam akman susangan. Maniring si Nicodemo tatunak manya susang. Maniring si Yesuam imuam kamanganan na udo isadia tau. Manwa tulanguria jimuatan niya vari. Tukuna macita ngayon jimuam unaman katan nga na kanu naman ni macitaw naman patwawun. Amiyan yuji nga pau yakman sanga ya naman patwawun. Uya ko ipancijin yu vari dukarawanam nyuji nga nuingi. Nusi pancukudin yu vari dutingatwam jabu kanu yung nyudya. Abu pa utawa ni mga idutingato. Uni pamnekan na niya matadutua tawam uriw ni mapudtingato. Maniring pa si Yesuam nukakwapam ni mapatnak si Moise. Do kayuso ni pari-paring damavu. Do kabuan no ni akawan no tao. Suicak makusanga ni pamnekan niya matadutua tawa. Padketendadu kayu apat neken numakwa. Sui kami minno umano yung jakena tawa maka sutumiyuno nga ikavi nupada. Yatira ko na karilawan no tao do karawan niya mataduto. Mangido na vivu na anak nau yanay turo. Sui kami mindano umano yung jatawa jira na midid na inupi wiyawiyan niya mataduto. Tama apdara na utumi yun nga ikavi nupada. Taon ito vuyan na suanak na tiraumam. Baka na pasing-sing tanaw tawad tiraum. Ta pataradangan na sirad tinga to. Umano yung dua anak niya mataduto atawam. Di naman tiyan sira may raratan. Uji nga no yung jam uriw ipancina amyan suraratan. Tajidangan yung vivu na anak niya mataduto. U anak niya mataduto am akmirerak animayid tiragma amrerak so tawud karawan. Amjidakran no tawu karangangan. Taikikak rada pawu kasari-sarian. Tamiraratan pasira. Uru pipi pangayan nano panchan na miraratan. Umiraratan na tawam ikaw uya daw margang. Amuro jida machisingin nido karangangan. Say kanyang daw
kapakatan ng dajira miraratan. Amwa pia sui cicirawata di miraratan na tawam. Ikakradaw karangangan. Ama patuso apia varida. Dokunut dadya mataduto. Mavito suryam may pangisi eswa kanumachina na udyado yotay. So ni si sandadang so makanateng suara ruwa manaktak so tao. Akman sang si Yohani, tamanaktak do may ngaran so aynun. Amas ngendo saleng. Taara kududang ranum. So ikarunu tawa mangija kataktak na jira. No kanunangam jida panipteng si Yohani. Tatasaka machi na nauji Yohani wu machi nukanukaddo asaka tau do yotay. Wi karyak dam kataktak do tau. Maniring siya di Yohani yam. Upamanakem mumangana nau uminakarari mudu yotana aywasyo. Ay pili mo ang muso ngaranasyo. Tayaranam yamanaktak si chay kuaya. Dakarunu tawa yamang ikumalasya. Maniring si Yohani nuabus siya matadutwa umuyat dutawam abudu tau umapakabusubari. Kamu mamimina makateneng jakena bekena misaya. Tani panciku na jinyo. Tayakan ranam nito winayakan niya matadutwa may wadu-wadsu rarangan na. Akman sumisin mo tao. Numapasaki yu tawam masari siraw kagagan na makamiring siya. Hamu nito mamtamak jatawu angayan numabaksang. Yakin ranam yakukman su kagagan na yati masariya makamiring siya. Mangiwu kapi parudanu tawa mangiwum rapong si Yesu. Mangiwu kapi paparunu tawa umanudyakan. Unimapudting atuam tunapamiyapasi umakakarido karawan. Unimapudu karawanam tiramu malabat na. Amuwapudting atuam tunapamiyapasi umakakari. Patwaun na unimacitan na kanunimamiring na. Amtudana ribuan nu tau nanauna. Amu mangapsu nanaun na tawam. Patyano yung andas siya mataduto ati manuyung. Unito winya mataduto mapatuso ciri-ciring na niya mataduto. Tawiyatan no sere. Uaman nam marilunu anak na. Sunanyituruan no makakadija italamurong na. Umano yung do anak nam maapnawutumi yun nga ikabinupad na. Uji ngano yung do anak nam abudyaw ikabinupad na. Ta may did na dyaw piwiyaw yan na niya mataduto.